Sa la, sa mem sistem ki zot fer. E napa lot sistem. Kapav privatize osi. Oubien ou kapav, e nou dir non, pa kapav, nou pa pou fer li. Ti kapav osi les zafer la roule parey kouma li ete zordi, met nouvo tiyo dan Sink Banane, tou inn gate, tou inn pouri, apre rekriye, pa pe gagn dilo. Sa osi nou kapav fer, me nou pa pou fer li. Nou ti kapav dir, ok, nou resey kouma ti fer an 2006, fer Singapourien vini pey zot 1 miliar roupi, apre pa nanye. Tousala inn seye dan Moris. Nanye napa finn marse, nou, nou ena enn sistem ki pou marse. E nou espere ki biento e bien vit, nou pou kapav met a la tet de la zestion de lo bann operater ki konn travay la. Dernie mo, biensir, apre tou sa lameliorasion ki pe gagne dan delo, e avek os lakou de lavi, dernie ogmantasion pri delo pou ti an 2012. A be, biensir, inn ler pou ki tarif delo monte. Me kan ou ava trouv travay ki bon, ou konn mwa, kan ou pou trouv travay ki mo'nn prepare, ou mem, ou mem ou pou abasourdi par sa, parski personn pena sa kalite lide pou met delavan lor sa ogmantasion tarif delo. Enn ti pasians, de semenn, trwa, kat semenn o pli tar, bann sif, bann tarif, nouvo tarif pou sorti. Donk, vwala sa ki nou pe fer. Le parkour de sante, azordi, pe inogire. Be, nou pou bizin delo pou aroz sa osi. Tou bann plant, tou bann zafer, nou pou bizin, e dan lenerzi soler osi. Nou pou bizin ogmant nou kapasite lenerzi soler. Tou sa, le program ki pe met an plas e ki pe realize pou ki nou fer de nou pei enn Lil Moris modern, enn Lil Moris prosper. Mersi boukou.